Bang jalan-jalan ke Kebayoran, hati-hati jalannya licin. Daripada niat abang doang kesampean, abang pilih mati, abang batalin. Gua pergi lah. Ini dia si Jali-Jali. Ini dia si Jali-Jali. Lagunya enak dari Betawi. Kampung Rawat pulangnya beli soto. Seumur-umur adanya Jawa ala tampangnya itu Sumanto. Bang, kalau enak makan soto, cakep. Makan soto di rumah gedang, cakep. Bang, kalau mau makan soto, banyak perempuan yang kita gendong. Oleh satu. Capek semuin gak Kita dari mata sampai ke hati. Gak usah banyak kata, gak usah banyak cerita. Kali itu bukti sampai bakal mati. Lu matiin gua? Iya lah. Lah, gua belum maju. Gua kasih aku panen dulu. Lu jangan ada gua, lu bohong bang. Gak apa-apa. Tetap gua. Tidak bener. Yang nyelidiki.